Улу кайы хеттон сылынан тәрілтелер сәри тыл бәтәрәнләргер мақтаналар. Ол күрдік туйманы дев компанияға олағынынан бұ тәрілтелі хеттері қас ұлу сайы кайы акцатын тәрейділер. Бирманық тәрәхіңе бігі тататағы ұстар біліқ біт сырытта. Улу кыйы өрөгөй күнүн көрсөбүллери бит акция сүннүнен терелтөл хете Анатолий Сызых сери кыттылага тогуонун аспыт ытык кыржагас Федот Николаевич Иванову эгерделете. Эле хулогу хансыбыт Япониянын тары сери кыттылагар ураты сырдык күнүнен анабыл белеги туттарда. Аттага 6 правка бар. Ол правкаттан барыты 12 кетиксер бияха 12 геха бетереттебе подаргын одда. Отанан bu Georgievka lenta tugan aksiyatın hapravka olurmu bara kelbit jonga bartıga tügete oldu bu. Yani nar beheri bir bu Arasiya jona varılığını ele alakon dükköhe bir onun üçüge buluk put onun oğullar dallahu üçüge döhüldün. Салгы Анатолий Горович тыл ветерана Вера Ленична Пономарёвага тиен эмие соһуччу үрүүнү агалла. Куру күле өрө биере сырдыгынан сыжая сылжар эбе Вера ого саспыт суд Куран сыллары гараспыта. Хата билигин жолла колокколора бу диен үерер. Üçüge yağatıydı bir tabi. Oton şkola kire ben mamam okulundan tuğtik bitedi. Bağıtık bitedi. Karaskalan bulduk sinkeden. Kulak bağına geldi. Peki mega kulak hep para. Onu götürdüğünden hin hetto halga tohtadım tidim. Bu kurdu kanna dağını ulu günü körsö agas astaq jommut oloktorun küye ja öngörör sergeх terehinler ıtıllallar. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениете, Татта.